Era el canario un primor y era su dueño un pequeño que velaba con empeño los cuidados del cantor. Era un precioso ejemplar de color adamascado. Era un preso resignado a la misión de cantar. Y era sensible escuchar de su garganta sonora la nota grave que llora en un constante rolar. Daba a entender su trinar de que una angustia sufría, porque falto de alegría era su flauta un pena. Y un cierto día su dueño, el candoroso pequeño, que se solía estaciar, al contemplar los fulgores de tan divinos colores y tan hermoso cantar, llegó hasta el cielo su queja, porque prendido a la reja de la pequeña prisión, en lenta y triste agonía, su fiel canario moría sin comprender la razón. Preso un hondo quebranto, unió sus ojos en llanto y con infante emoción sacó de la jaula el preso, posó de su boca un beso sobre el rosado plumón, y en la mano temblorosa quedó dormida una rosa que tenía un corazón. La cajita de madera, la misma que contuviera lapicitos de colores, fue la cunada postrera de aquel que en su vida fuera, su más preciado valor. Y en el jardín de su casa, a distancias muy escasas de un legendario hogar, lloró la pobre criatura, al cavar la sepultura de su canto.